Jangmi poni phaeng ko rapli ani Dilai police station ke parlo 6 mile to warchekok Lahorijan Patrol Post along ajo por phai sirke prachi team apor malom ihu ma truck registration number CG15EB1864 Dimapura natpen kiwang bompen kiri kakuruk du na hut kani borner kep truck speed meter arlo along ke patu joy thek ponlong si nepon cheklo kenep dunlong check kani kadukawi 7.5 kg do bangso kani hithialong anamateng pen langdam pulote lak thong kebra near kep anam kedo akani raikom sai khetum nep dunlong check lo bangso hot kachirab do na bangphu bangplia phan nep ingnang pon check lo kachingnang check bangplia tum laki Madhya Pradesh ahawara sor Rajendra Sahu Yuraj Yadev Anil Das lapen Ramcharit Sahu lapen bangket homatum ke Bihar sor pusi pachini pon bangso kani Manipur pen Guwahati an ke pali ji aphansi kachisik pon puta raikom sai khiatum pen pachini pon thu labangso hot Bokajan SDPO Rostam Raj Brahma Dilai Police Station OC Akas Gogoi Lahorijan Patrol Post in charge kedo ahutsi kadu khavia sai chipari deng ponlo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbing Long Live